Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Saber Fukfarar Mustahammadur fua cóñço. Onorár hañsé ekkán musibotor hotá loi házir óiyi de añí, zibá añár bái Ruskom Ala asé, íba aziya zuhuror fore Fam Bazaror modé bazar goittó zadde, etunor modé ARSUr fuain de eddán, tablet biyarir fuain de, yían modé Fam Bazaror mosóit ziyán asé, modé hoborostánor yíantu. Tará bina kusure honó hotá sára durot ai guli maijjé buli hoór, dhaktarhána bótti goijjé. Te guli kintu hóraf foijjé hoór, guli matá sai maijjé hoór, te onoráttu hás gorí beggúnottú ekká dua sair. Hás gorí dec bidece asó, ar eçé faijja báiyain, sasa, zeça, mouain beggúnoré. Onorá beggúnottú hás gorí ekká te hédire sáte dua sair, beggúne dua goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó accíl de fisór siṭot, añí accílam de muúnor siṭot. Cónnomor mazé, eddur mazé guli gorí diyé. Ar zamare guli mari mari félai de. Cónnomor mazé, eddur mazé guli gorí diyé. Guli gorí diyé baade, de falla, manúic ine dóro. Eén hoiyé ar baade, uggúa Nur Hasan, baade ar uggúa Abu Sohid, baade ar uggúa Anis. Ami dui tin zon dekí. Ítara guli gorí baade dui zai dóro dóro hoiyóre baade ar uggúa maze guli baade 10, 12, 13 zon foijjonto aiccé. Ak Kasim Abul Foiyaz buli. Ak Kasim Abul Foiyazor fuain ín. Ítara honó gurufór sáte zorito nai. Ete ligel manúic. Amar kemor foristiti onek hóraf, gulaguli onek goijjé. Rait biyali gulaguli ói, 2tar fore ói, 1tar fore ói, baade ke zor garica beci óile aró gulaguli ói. APBn zaile cómot mazé nizam, APBn zodi soli aiyé baade gulaguli ói. Sori baire de, sular mazé guli mari diye de. Uggúa sina bare maijje, uggúa ere maijje, uggúa Nur Hasan. Ítara só añc zon asé. Ak Kasim Abul Foiyaz buli. Ak Kasim Abul Foiyazor fuain ín. Ítara honó gurufór sáte zorito nai. Ete ligel manúic. Amar kemor foristiti onek hóraf, gulaguli onek goijjé. Rait biyali gulaguli ói, 2tar fore ói, 1tar fore ói, baade ke zor garica beci óile aró gulaguli ói. APBn zaile cómot mazé nizam, APBn zodi soli aiyé baade gulaguli ói. ARSA ye koumolla ham goródde. ARSA re mumkin zati no dódde, e munafek ARSU ye. Fura Rohingyar history modé ARSU hoóde íba zetodin asé Rohingyar koumor bútore, etodin foijjonto Rohingya Arkan loiyó no faribó, Arkanor modé zaiyóre jáhate gorí no faribó, Arkanor modé kamiyab óito no dibó. Ar uggúa brother ore honó reason sára tará guli mariyóre entehal formai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mari félaiye. Añí fura Rohingyare yián de hoitó saidde, fura Rohingyar youth, zenún activist, scholar, organization or nam no dóri hoir añí, fura Rohingya zano de héçe bútottún. Tar brother gó honó ekkán jinícor modé cámil no accíl, honó ekkán jinícor modé endilla crime activities or modé accíl, no accíl de héçe bútottún. Te aziya ARSU re añár big brother zibá asé, onorá añáre sinó de héçe bútottún, añí nam no hoir. Aziya ARSU re bálai no goré de ki asé? ARSU re thiañ loi fare, jane forane modot gorí fare, ARSU re mumkin loi gil de héçe bútottún. Fura Rohingyare yián be zanai dito saidde, añár brother re ARSU hoóde guruf íbare. ARSU eddur accíl de zirottú híru goijjé de héçe bútottún óilde añár brother re. Rohingyalla ham gorór hoiyóre ARSU re zedún thiañ foicá loi sáajjo modot gorá foijjé héçe bútore goijjíl de íba óilde añár brother. Onorá beggúne sinó de héçe bútottún. Te aziya añár uggúa báiyoré honó reason sára, honó kessú sára, tuáñra aziya kemfor modé goli faijjó de añár brother or zoriya. Te aziya añár uggúa brother ore tuáñra guli mari mari félor, yahá tok ke gelde hailla zonore mari félaiyé, Abdul Halimore. Tuáñra Rohingyar koumolla ham goródde óile, kemfor bútore goliyóre AK-47 Rohingyar koumore maribólla zuraiyó de ni tuáñra? Fura Nemretongor manúicore añár hás gorí añárar faijja báiyaindóre yián be zanai saidde. Añár mentality zedún thík nái, kiyólla nizor family bútottu zettó nizor uggúa brother endilla ekkán accidentally ettór ekkán jinis gótona goitté. Nizor mind ottú ki aibó yián nize express gorí no farir. Hás gorí. Te añí fura Rohingyattu yián ekkán bisar sair, zenún dec bidece Rohingyar bútore ekkán cánti ógare ainto sór, zenún kemfor modé activist ókkolor. Añí uggúa Rohingyar torfóttu, añí uggúa youth, añíyo deserve gorí. Añár family deserve goré, añár family háre ke torture goijjé de asé. Añár brother e nizor koumolla hoiyóre, jane forane diyóre, nizor koumolla re bálai goródde asé de. Aziya zodi añár brother e nizor personal benefit olla, faida lla buli goittó buli, añár family ware añár brother e basaito. Nizor family r freedom no sai, nizor koumor freedom olla hoiyóre nizor jan foran dedde héçe bútottun. Tuáñra RSO ye aziya añár brother ore tuáñra luksan goijjó. Zedún niki tuáñra maijjó, zedún tar só-sompotti, zedún 2023 salor modde Mog bagi loi goiyóre te ze ziníc niki gonimotor ziníc fail, hín loiyó de yá baade. Baki ziníc accíl de hín loiyóre tuáñra zedún sor saman tuliyóre ainno Rohingyar koumolla ham goródde óile tuáñra, tuáñrare border ot loigil diye íte. Border or modde loi zaiyóre tuáñrare nizor koumolla hoi ham goríbo de yián biccác goríyore. Ze saman dun tuáñrare dil, ze tiañ foicá gun tuáñrare ore dhail dil. Kiyólla tuáñrar ore biccác accíl de, Rohingyar koumolla hoi ham goródde héçe bútore yián biccác goríyore. Te aziya tuáñra añár family r ore edún torture. 2017 óite 80 lóti. Añár family ye ki no goré de asé, añár brother e nizor koumolla hoiyóre. Yahá tok ke añárar eddan. Zedún giya gorá foijjé, añárare nizor safety no di, nizor koumor safety lla hoiyóre, zedún koumolla hoi ham goríyore zar. Aziya hé zagar modde íbare tuáñra foila ebbar uçé giya tutar diya maijjó. Añárar farat ebbar maijjó. Amotor diyar modde Bilaccór diyat ebbar maijjó. Yá baade yián to recently gel de haftar modde. Amar tuáñra farat giyé de héçe ebbar maijjó. Tuáñra zodi koumolla ham goró de Rohingyare yián be zanaite saidde, zenne Rohingyar activist ókkolor. Tuáñrare yián be hoite saidde, RSO hoó de íba Rohingyalla muúmikká 100 bosór óile dan, Rohingyare muúmikká zaite no dibo de yián. Añí nize proof diyóre hoidde, RSO r 50-60 zon manúic, añí nam no hoir, RSO r zimmadar beggún sini, mastor, yahá tok ke mastor Ayub ze asé. Hítar loi hotá hoi, ítar ottór munafek Rohingyar bútore, ítar ottór jahel, koumor bútore nai, íte óilde goddar, Rohingyare maroiya. Rohingyar zennún, giya, RSO r zennún, ki hoó, zimmadar ókkol asé. Nam no hoir, añí Moloi Manúijja buli hoó, aró bicí asé, añí nam no hoi, tarare 50-60 zonor añí ekkán ziníc, añí guda diyar modde masadi gilam de, diyar modde añí bas Moddamar saibor thaimor modde añí attá kilam. Tará 50-60 zonore añí nize personally, añí nize solai, tarare 6 mac solai. 60 zonore hána fina loiyóre zedún saájjo modot wagera gorá foré, tará górot zaile mottor personal hóros dito. Tará dhaktar hána hóros dito. Tarár maa bafottú kessú óiye. RSO re ki no goré de asé. Añár family ware honó bina kusure. Aziya añár báiyore tuáñra mari félaiya. Fura Rohingyar history r modde yián honódin buzíte no diyum. Etodin foijjonto, zetodin foijjonto añára right no fai. Añár báiye goijjé de gán ki, añár báiyor hosúri gán ki, añár báiye añár koum, nizor koumolla hoi zane forane. Fura Rohingya tuáñra zano. Zedún híbattú part óiyore against ógiyoi goi. Tuáñra yó muúmikká zindigite zai no faribá. Kiyólla íba nize sóiyi koumor ham goríya de yiánolla. Rohingyar history r modde Rohingya zormo ói, Rohingya Arkanor modde accíl óti. Tuáñra endilla uggwá manúic tuáñra accíl nizor koumolla. Nizor zan foran diyóre, nizor family r freedom no saiyóre aziya koumolla ham goródde hé manúicore tuáñra hotobar aní sóro saman nizzaton goijjó. Zedún niki gulaguli fail, ostoro ókkol fail giyar modde. Nemere tóngottu. Tuáñra ínore foilar ottót, ín añí nize sóke dikkí de ziníc, nize ekeral gorí faijjum de héçe bútottu. Honó aziya tuáñrar muntu, koumor muntu, misá hotá hoiddé no. RSO ye eddúr be nizzaton goijjé de, ARA hoó de guruf íbare, ARA ye ze saman un fail, fura Arkanore, Arkanor modde giya zuddó goríyore Arkan loi faitto de saman fail. Aziya ARA re tuáñra RSO ye ekkuare nissó nabud gorí félaiyo. Te hás gorí añí onoráttu tehe dilor sáte maf sai. Añár brother e zodi kemp 18 r modde accíl de yíanor modde honóggua zodi, honóggua brother e zodi dilottú tái duk faiyé de óile añí maf sair. Ar kissú zodi onora zodi íbar loi zodi lenzen wagera tákot de óile, añálla personally, añálla hotá hoi ai faribá. Añí fura Rohingyar activist zennún asé, añí nam no hoir, añí beggún sini de éçe bútottu. Ar zennún hás gorí añí youth zennún asó, onoráttu yó hás gorí onoráre be yián zanai dite saidde. E Rohingyar bútore guruf asé de éçe bútottun. ARSA asé, RSO asé, Islami Mahad, ARA. Te ARSA ye, ARSA r part ot asé, añí ARSA r hotá no hoi. ARSA ye koumolla ham goródde. ARSA re yó muúmikká zaite no dedde, e munafek RSO ye. Fura Rohingyar history r modde RSO hoó de íba zetodin asé Rohingyar koumor bútore, etodin foijjonto Rohingya Arkan loiyó no faribó, Arkanor modé zaiyóre jáhate gorí no faribó, Arkanor modé kamiyab óito no dibó. Itará ottór ín doijjalottún aró doijjal. Aziya tuáñra añár báiyoré, tuáñra zennó maijjó aññí nam no hoóir, hodún háñca feçinir fuaindoré tuáñra ostoro diyó, háñca feçinir fuaindoré tuáñra zimmadari diyó. Thiañ foicá no diyé de éilla maincór fuzzí aindoré tuáñra zimmadari diyó. Zetót pawar faiyé aziya, haré marim, haré marim hoi hoiyóre sudanir fuain tuáñra endila estemal gorór. Endila hárakat ókkol koumor uore anór. Zedún kemfor bútore hás gorí, zedún propaganda, zedún conflict anór, tuáñra RSO ye anódde. Tuáñra tablet biyari anódde. Aññí tablet biyarir nam no hoóir, Rohingyar zedún tablet biyari asó, tuáñra beggún no sindiyó no, kemfor modé ók, dec bidecót ók, zedún RSO zimmadar ókkol asó, zedún sudanir fuain tuáñra koumor uore goddari kólor AK-47 loiyóre, tuáñra koumolla ham goillé. AK-47 loi kemfor modé ki? AK-47 loiyóre Rohingyar maa boinaindor uore guli mariba kiyólla? Tuáñra zodi eddur himmot ola, bahadur ola fuain, tuáñrare cúde ARSA eddur mozbut edda no accíl. Nizor sóke tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra maramari óile kuñr háilir gáñthir fosín dháhottu. Gíra háñsa loiyóre tuáñrare ARSA ye mara maijjíl né? Tuáñra ARSA re maitto zodde éçe. Tuáñra koumolla ham goródde óile nizor guruf uggúa uçí zadde éçe, muúmikká zadde yíanot. Tuáñra nizor koumoré, nizor gurufore maredde héçe bútottun. Toi yá baade zero fuainor modé ze plan loiyóre maijjó, Mog bagi loiyóre, oçá hottú Mog bagi ainno, eçá hottú Bangladecor hókumot loi giyó, eçá hottú tuáñra giyó. Toi yá ARSA re tuáñra yá tuáñra nissó nabud goijjó de tuáñra. Nizor koumolla ham goródde, hé maincóre zodi tuáñra nissó nabud goródde óile tuáñra koumolla ki ham goródde? Bangladecor hókumotor torfóttu, añár femilir torfóttu yián be bisar saidde añára. Añár femili aiccíl óti hás gorí bicí Bangladecor ze giya ókkole, fulicor zimmadar ókkole beggúne zane de éçe bútottun, senabahinni ók, ref ók, beggúne añáráre sine de éçe bútottun kiyólla. Añáráre héddur namedar giya gorí félai de yíanolla. ARSA ye, RSO ye. RSO re ki no goré de asé, RSO ye añáráre giya banar, en banar, en banar. Añár femili to honó aziya tuáñra honíkkare maitto giyé de en ekkán rekod dahó na tuáñra. Kemfor modé tuáñra na 2017 óite aiccíl óti, ho házar bar tuáñra maitto giyó RSO. Tuáñra kessú gorí no faro. Aziya maijjé diri, añár brother moijjé diri, ar añára sair bái así to. Fura Rohingya asé to. Fura Rohingya ye ziyánor modé sóiyi rasta asé, yíanor modé théng doiya. Rohingya hontú mori no zaibói, Rohingyar history modé yían mori no zaibói. Tá hás gorí aññí añár Rohingya bái brother ókkolottu, Rohingyar activist ókkolottu, innottú aññí ekkán asé yían bisar sai. Añár uggúa bái honó hosúri sára e RSO ye bina hosúri guli mariyóre mari félaiye. Cúdu añár brother or maijjé de no. Mastor Muhibullah maijjé de, íbar modé tuáñra cámil. Yá baade Mastor Arifullah, zibá Baluhali two modé accíl, íbar yó maijjé de, yíanor modé tuáñra cámil. Yá baade aró bicí asín, endilla zodi tuáñra dite óile 1000 rekod proof loiyóre Rohingyar muúntu añára aní faijjum de, éçe bútottu tuáñra honnúa honnúa maijjó de. Yá óite fura zindigi foijjonto muúmikká zaiyóre tuáñra añár brother ore ze hosúrigán goijjó, añár family ware zedún torture goijjó, iín totally giya gorí no fare de héçe bútottun. Tái hás gorí añárar Bangladecor elakar zedún focacon ókkol asó, onora acá gorí añár brother or ekkán bisar gorí zaiba buli.